Hi Akashvani Itanagar tan gadem rogambe. Hilo lusir pol ge loyigo la loken nane teri arhogo galo mengken agom loke melenjidak, melenjidak nango daksapete. Union Minister Kiren Rijiju memenla Arunachal Pradesh hoke border areas rulo bedu beda em jege jogo dobe moluk jitkube inam legabe Arunachal Frontier Highway Project em lagba be morop getbe ittadukun nake emla mempa jitu. Nerme Kiren Rijiju memenla nguge state hoke civil societies, MLAs, panchayat leaders oke gesa hesana nyejir yame gadde medum ngopa hidla project higim terek lekok nam homoi selo mongam latbe iru jibka emlasin rogu jitatu. Inter Services Organisation Command, Control and Discipline Act em melo notify jige kuba emdak. Dins runa bill higim menyige monsoon session em dudaklo Parliament ge houses anylo pass jik benyi. Hokpol ge inekune alokan tarik ogo International Book of Honour England gadde Sela Tunnel em nguge desh hoke tunnel ru loke naruam atiana emla recognize jige kuba emdak. 2.598 kilometer asona tunnel higim Border Road Organization gadde 13,000 feet altitude lo moluk jigdola Arunachal Pradesh hoke strategic region ru em connect dokbe mostuk nameke emlasin mempa jitatu. Meteorological Center Itanagar gadde menla Lower Subansiri, Leparada, Lower Siang, East Siang oke Namsai em tokdola kebru district gaddem yellow alert zone lo letu oke yellow alert zone lo done district ru gadlo doidogume majbe atbe ilapke emlasin mempa jidak. Tan gad nunu mengken agom him Akashvani Itanagar lokke tapadu. Arunachal Pradesh Legislative Assembly Speaker PD Sona me Executive Committee, Commonwealth Parliamentary Association, India Region Zone 3 oke Executive Council NERIP STR gadge joint meeting em Assam ge Guwahati lo dudaklo aluk jitu. Nagaland ge Speaker Seringain Longkumer ne alibe CPA India Region Zone 3 ge Chairman cum President NERIP STR oke Meghalaya ge Speaker Thomas A Sangma ne Vice Chairman oke Vice President be elected kunam legabe PD Sona me mege pele loke agam agom emsin jiluk jitu. Capital Police Team gadde hokpol ge inekune lopi tarik ogo inter state sex racket em Techi Rina Ania oke Jamlo Tagung ge namlo ido emla tapagella munuk namlo makap marap dola ome nyijir aum go tusibal gekba emdak. Ome nyijir anygon higim Dhemaji Assam bolkem Itanagar hogo dossokas be ha gella prostitution ila yem kubenyi. Ome nyijir aumnan higi alleged accused Tagung mege nyimla soko loke ommo emdo oke au nyijir higi mege ange namna sulo puluk jige kuba emdak. Hok legalo Capital Police gadde uyigola nyidum pin gobe nyiyem paspatek hege kuba emdak. Tusibal kunam victims gadge lege lega em Child Welfare Committee gadde mempa jitu oke case em POCSO Act aralo Women Police Station Itanagar lo registered gekba emdak. Rajiv Gandhi University ge Agricultural Science loke faculty gadde First Foundation Day em irgamo ajabe lodum ge dula doin loum gobe symposium lodum ge la donam em melo losum ge gekuba emdak. Melo Itanagar Capital Complex ge Deputy Commissioner Sweta Nagarkoti Mehta me Model Immunization Center go chimpu lo mokok jige kuba emdak. Kokibeku DC Madam me Health and Wellness Center Ganga Lobby oke Upper Primary Health Center Itaport emsin kagota go jida jira gekba emdak. DC Madam me medical officers oke health workers gadde menla asinapuk em damdobe gedula alo dekibe ayage duty em dins jabe ila yerutolaka emlasin rogo jitatu. Ketan gadde hirge galo mengken agme ege.